биһиэхэҕэ кэрэни түстэ. Эй, саҥа күн, саҥа күн, өрүү эһиэхэ. Үүнэр күн сарыалын кытта ыалдьыттыы киирэр. Манытаччы микрофон кэтэн, алта камера иннигэр турда. Кулгааҕар мэлдьи редактор куолаһа, онтон хараҕын далыгар дойду уһукта. Саҥа дьыл, саҥа дьол, үөрүү дьол кэмэ, үүнэр сылбыт биһиэхэҕэ кэрэни түстэр. Эй, саҥа күн, саҥа күн, өрүү эһиэхэ, үүнэр күн сарыалын кытта ыалдьыттыы киирэр. Оо, аламай күн сыламынан үүммүт күн үтүө олохтуну бастабыллаах күөх экранынан көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо. Аптаах, алыптаах, саамай күүтүүлээх үүммүт үтүө сарсыардабытынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата саҥа күн ыытааччылара бары тоҕуоруһа мустаммыт бүгүн быйылгы сыл түмүктүүр бырааһынньыктааҕы эфирин саҕалыыбыт. Күнү көрөсөрбүт бүгүн халандаарга ахсынньы тутус күнэ саҥа сылга үктэнэрбит бэлиэр икки күн хаалла. Бу хаалбыт сылга уонна үүнэр сылга эһиэхэ биһиги күнү көрөсөрбүт туох баар бары кэрэни, үтүөнү, сырдыгы, ырааһы уонна биллэн турар дьолу баҕарабыт. Махтанабыт биһигини кытта мэлдьи бииргэ уһуктаргытыгар. Саҥа дьыл бары даҕаны саамай сөбүлүүр күүтэр бырааһынньыкпыт. Онон бу аптаах кэмҥэ оҕолуу үөрэн, көтөн кэлэр сылтан туох эрэ саҥаны, үтүөнү, сырдыгы, эйэни күүтэбит. Онон бу сарсыарда бар дьоммут, күндү көрөөччүлэрбит олус үөрэн-көтөн күҥҥүтүн аптаахтык, алыптаахтык саҕалаан. Таптыыр, ытыктыыр, сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо Бука бары күөх экран тула мустаҥҥыт, сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии саҥа дьыллааҕы анал таһаарыытын көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон ааһан эрэр сыл барыытыгар үгүс үтүөнү, кэрэни эрэ аҕалбыта буолуо диэн ис сүрэхпититтэн эрэнэ саныыбыт. Оттон кэлэр сылы үөрэ-көтө истинник, эйэҕэстик көрсүөҕүн инньэ диэн тураммыт оттон бу сарсыарданы биһигинниин бииргэ Көрсөргүтүн ыҥырабыт эһиэхэ анаан бүгүҥҥү эфирбитигэр интэриэһинэй сюжеттары сыл өҥө хайдах дьүһүннээх буолуоҕай бу саҥа дьыллааҕы сандалыга туох астары оттон уурабытый сиэхтээхпитий уонна да атын интэриэһинэй эһиэхэ анаан бэлэмнээтибит. Үүнэр сыл бэлиэтигэр ордук кыыс аймах болҕомтолорун уураллар ол курдук өҥҥө, дьүһүҥҥэ, таҥаска, сапка уонна отон дьиэҕэ-уокка. Онуохаттан үргээнээн санааҥ хайдаҕай Оннук бөҕө буоллаҕа дии бу мода киэҥ түһүлгэтигэр бу кэрэ аҥардар, дьахталлар болҕомтобутун уурабыт маныаха ло кыыл бу күүстээх модун уонна модун санаалаах буолан биллэн турар чаҕылхай өҥнөрү сөбүлүүр эбит. Ити илиҥҥи дойдуларда этэллэринэн үүнэр сылбыт дракон, ол эбэтэр сахалыы ло сыла буолаар турар диэн бэлиэтээтилэр. Оттон өҥү-дьүһүнү үөрэтэр аан дойду үрдүнэн бу Пантон диэн институт кэлэр сыл сыл өҥүн биллэрэр сөп. Ону быйылгы кэлэр сылбыт өҥө дьэ хайдах өҥү талбыта буолуо эһиги туох дьаһаныгытый? Оттон дьиэ кэргэн сыла дьэ үүнэр сылбыт дьиэ кэргэн сыла хабыс сиргэр айыыһыт сыла онуохаттан наһаа маннык кытархай кытаанах өҥ буолбакка арый даһыннаҕа соҕус өҥ буолу дьаһаныгыт. Дьоно ол туһунан отон салгыы кэлэр материалга сиһилии көрүөҕүн истиэҕин. Быйыл Пантон өҥнөрү үөрэтэр үнүстүтүүт этэринэн, 24 сыл бастыҥ өҥө пич фус буолла. Ол эбэтэр сырдык персиковай өҥ. Бу кубархай кыһыл, ол эбэтэр розовай уонна сырдык саарыл, оранжевай икки ардынан баар өҥ буолар. Кини сымнаҕас, сылаас өҥ буолан, эйигин бэйэтинэн эмтиир, иитэр, ийэлии истиҥ сыһыаны бэлэхтиир диэн Пантон быһаарар. Персик өҥө киһи дууһатыгар саамай кэрэ иэйиилэри үөскэтиэн сөп эбит. Сүрүн соруга бу олоххо аттыгар эйигин өйдүүр уонна өйүүр дьон баалларын, эн соҕотох буолбатаххын кэпсиир дьүһүн буолар. Онон таҥаска-сапка, дьиэҕэ-уокка бу өҥү элбэхтэ талын, итиэннэ ханыылыы сырдык өҥнөрү кытары дьүөрэлээн туттун диэн исписэлиистэр сүбэлииллэр. Бастатан туран, хаас уонна хайын диэн өҥнөрүн кэпсэйэр буоллахпытчы, күһүн кыһын арыйы уларыйыахтара кэлэр сылга. Но Хаамай туохпут трендовай диэбит курдук моднай өҥмүт персиковай өҥ буолар һэ. Бу өҥ бу өссө розовай дыгын курдук чуть-чуть өссө мантан персиковай буолуохтаах. Бу өҥ биһиэхэ ийэ тапталын өҥө. Хэп. Кыра оҕолор били төрүүллэр дебит да, кинилэр төрүүллэригэр аан бастаан маннык ийэ тириитин нөҥүө бу өҥү көрөллөр эбит. Персиковай өҥү. Хэп, ол иһин биһиэхэ бу өҥ таптал, ийэ тапталын өҥө. Тоҕо бу өҥ таххыбыта буолуо диэн токуйдаан көрдөххө, бу аан дойду барыта бэйэни билиигэ, хайдыыга, саморазвитиеҕа баран иһэр сөп. Ол иһин кини биһиэхэ ону кэпсиир. Баҕар эһиил уже хайдыбыт дьоннор өҥнөрө атын буолуоҕа. Более били ону-маны сыалларын ситиһэ сатыыр дьоннор кэннэрэһэп. Онтон кэлэр сылга биһиэхэ бу аан дойду муодата ордук бээҕэр иһиллэн эн соҕотох буолбатаххын диэн һэп. Билигин наһаа элбэх соҕотохсуйбут киһи баар быһылаах. Эн соҕотох буолбатаххын аттыгар чугас дьонун, доҕотторун уонна бааллар кинилэри кытта үчүгэй сыһыаны олохтуурга били бээҕин иһиллэн үөрэт уонна хайын диэн өҥ итини кэпсиир эбитсэ. Ону таһынан биллэн турар биһиэхэ маҕан өҥмүт олох тугун бэйэтин актуальнаһын сүтэрбэт. Бу кини буоллаҕына биһиэхэ барыта туох барыта хаҥа ыраас лиис курдук диир. Тойтаххына эн урукку олоххор, урукку санааҕар, урукку буолбут туохтаргар олоҕун опытыгар, сценарийдарга хаалан хаалыма диэн. Хэп хасыарда уһуктан турдун, эн уже дьоллооххун. Эн бу күнү хайдах баҕар өҥнүөххүн, хайдах баҕар суолталыаххын хөп диэн, һэ? Онтон маннык һырдык халлаан күөх өҥө. Бу биһиэхэ биллэн турар сааскы күнү уонна ууну дьэбиэхэ хахаларга бу хаар ууллуута хаамыта күндү күүтүүлээх кэммит буоллаҕа дии. Ол курдук эмиэ бу өҥнөр барыта биһиэхэ били туга үөрүүнү-көтүүнү, олох били олох кэрэтин, туох даҕаны улахан куһаҕан буолбатаҕын, онтон биһи хайаан да таххыахпыт диэн киһини үөрдэр, хүргэтин көтөҕөр өҥнөр. Маннык сырдык салатовай диэххэ сөп. Гынан баран кини наһаа салатовай буолбатах. Эмиэ дьэ болох хааскы өҥ. Кини биһиэхэ эппитим курдук үөрүүнү-көтүүнү эрэ аҕалар. Маннык өҥү көрөн тураннар, эйиэхэ хайдах даҕаны куһаҕан санаа, кыһырбыт турук олох сыстыбат. Бу буоллаҕына оранжевай. Кыһыл уонна саһархай ыккарда диэбит курдук коралловай даже диэххэ сөп. Бу энергия өҥө. Маны кэттэххинэ, эн ис туругун ис искиттэн күстээх буолан киирэн барыаххын сөп. Туох эрэ улахан дьыалаҕа барар буоллаххына, тугу эрэ токкуйдуу сылдьар буоллаххына, маннык ордук концентрациялыаххын баҕардаххына, маннык өҥү кэттэххинэ, олох дьыалан барыта табыллыан сөп уонна эйиэхэ айылҕаттан даҕаны эйгэттэн диэбит курдук, ону бу дьыалаҕын ситиһэргэр күүс, энергия кэлэр. Онтон холобур бу маннык өҥө ылан көрүөххэ. Бу биһиги 2023 сылбыт ааһан иһэр өҥөһө. Ону маннык тэҥнээн көрдөххө, тугу уларыйбытый диэтэххэ дии, биһини барыта хырдаабыт, өҥмүк чаҕылхай буолбут. Конечно, бу өҥ наһаа үчүгэй. Бу өҥ эмиэ киһини уоскутар. Эмиэ били ордук туохха эмиэ аҕалар дии, бээҕин иһиллэн диэбит курдук көһөп. Гынан баран, бу өҥнөр Бу өҥнөргө биһиэхэ үөрүү-көтүү элбээбит. Хайдах эрэ маны ылан да көрдөххө уонна бу розовайы да тэҥ курдуктар дии гынан баран манна уже хаҥа олох кэлбит. Хаҥа тыын кэлбит. Бу биһиги кыдьык этэргэ дылы хаҥа оҕо төрөөбүт өҥө диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына кэлэр сылбыт онтон кэлэр 2025 сыл мин сабаҕалыырбынан мантан ааһаммыт өссө үрдүөхпүт уонна этэрим эппитим курдук били сыалларын ордук ситиһэр дьоннор таккыахтаах дьоннор таккыахтара ол ону бартын биһиги бу институт өҥө үөрэтэр институт Пантон этэринэн били олох аккаастаммакка иһилиннэхпитинэ, онтон бэйэбит информация ылан аахтахпытына уонна олохпутугар туһаннахпытына, кырдьык туох эрэ хаҥаны, дьиктини кэлэр сылтан уонна инники олохпутугар аҕалыахпыт. Тоҕо чуолаан персик өҥө 24 сыл өҥө буолуой? Кини аан дойду дьоно оҕолуу сылаас сыһыаҥы наадыйбыттарын, ийэ тапталын суохтаабыттарын, олоххо оҕолуу эрэли баҕарбыттарын көрдөрөр. Бу иэйиилэри көнөтүнэн өҥтөн ылар тоҕоостооҕун Пантон үнүстүтүүтүн учуонайдара бэлиэтииллэр. Кэлэр сыл энергията биллэн турар, бу ааһан иһэр сылбытын кытары сибээстээх. Сылтан сыл киһи ис дууһата баай, толору, сырдык буоларыгар олох энергията араас өттүнэн кэпсии сатыыр. Ону сөптөөхтүк өйдөөн, бэйэбитигэр туһаныахпытын сөп. Кэлээри турар 2024 сылга хас биирдии бэйэбит эрэлбит улахан буолуохтаах. Онуоха бу статистика даҕаны көрдөрөрүнэн араас нумерологияҕа, астрологияҕа кырдьык маннык курдук сүбэлэри, амалары иһиттэххэ киһи хайдах эрэ бэйэтигэр эрэллээх курдук буолар быһалаахчы. Оннук бу үүнээри турар сылбыт сүдү күүһүн бэлиэтэ мас буолар эбит сөп. Бу бэйэтэ туспа дириҥ ис хоһоонноох, философиялаах эбит. Маныаха бу биһиги ло сылыгар бу үүнэн турар мас курдук сайдыахтаахпыт уонна били киһиэхэ күүһү-уоҕу эбэр буллаҕа дии. Ол иһин биһиги бу түгэни мүччү туппакка, хайаатар даҕаны бу ло сылыттан туох эрэ бэйэбитигэр күүһү-уоҕу, саҥаны арыйарга дьулуһуохтаах эбиппит. Дьэ кырдьык дьикти луо маһы сөбүлүүрэ кырдьык иһиттэххэ эмиэ даҕаны дьикти курдук, оттон эмиэ даҕаны сөп курдук буоллаҕа дьи. Тоҕо кини сөбүлүүр өҥнөрө бу от күөх, кыһыл диэн кэпсиилэр уонна кырдьык бу мас өҥө буоллаҕа дии. Умайбыт араас уоттары сөбүлүүр эбит дии. Кини били бэйэтэ чаҕылхай кыыл буоларын быһыытынан. Аны туран биһиги көрөөччүлэрбитигэр маныаха тэттик сүбэни этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук ити маһы сөбүлүүр диэтибит дии. Ол иһин эһиги дьиэҕитигэр бу маннык үлэлиир хоскутугар остуолга биитэр долбуурга били хаартыска уурар фоторамкалары ууруоххутун сөп мас быһыылаах. Уонна ону бэйэҕит таптыыр уонна чугас дьоҥҥут хаартыскаларынан киэргэтэн симээн биэриэххитин сөп. Өссө Саҥа дьыллааҕы остуолга мас иһиттэр наһаа үчүгэйдик көстүөхтэрэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, билигин оло бэйэтэ эмиэ муода буолла быһыылаах дии, ити хай-тек диэн араас хайысхалар бааллар дии. Онон ити дьиэлэрин олус үчүгэйдик мас киэргэллэринэн, мас бу маннык курдук чааскыларынан, мас иһиттэринэн, хомуоһунан симээн киэргэтэн биэрэллэр. Ол иһин оннук эмиэ Аха, уонна се биэрэ тиэхпин баарабын эйиэхэ осколоҥҥо сүбэ курдук, хэп. Бу уолаттарга анаан бу курдук мас быһыылаах хаалтыстар бааллар диэн. Ону эмиэ эр дьоннор эһиги кэлэр сылга иилиниэххитин сөп. Дизайнердарга мен наһаа үчүгэй идея маһынан туга эмит толкуйдаан маны тагас иин тигэн таһаарыахха сөп буолуо. Онон кырдьык бу кэлэр сыл эмиэ даҕаны мас сыла диэн эмиэ этиэххэ сөп курдук. Онон дьэ биһиги саха дьоно мас дьиэҕэ баһыйар үксүбүт улааппыт дьон буоларбыт быһыытынан маспытыгар чугаспыт уонна эмиэ даҕаны маспытын, мастарбытын, айылҕабытын, аар тайҕабытын харыстыы дьиэххэ, ытыктыахха уонна кырдьык биһиги айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан айылҕаҕа сүгүрүйдэхпитинэ олохпутугар, дьаһахпытыгар бу кэлэр сылга барыта этэҥҥэ сырдык, арылхай буолуо диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит. Махсым уолаттара. Ыйдаҥалаах киэһэҕэ көрсүспүппүтэн биһи Дьүкэбилгэ сирдэтэн Ситиһэммит испиппит Кыламаҥҥар кыыраһа Эн нарын мичээрин Харахтаргар эдэр саас Долгуталлар сүрэхпин Кыламаҥҥар кыыраһа Эн нарын мичээрин Харахтаргар эдэр саас Долгуталлар сүрэхпин Үчүгэйиҥ эн барын Ыйдаҥалаах киэһэҕэ Эйиэхэ эрэ анаан Бу ырыаны ыллыыбын Кыламаҥҥар кыыраһа Эн нарын мичээрин Харахтаргар эдэр саас. Кэлэр сылга баҕарыам этэ дьон бары бэйэҕит баҕа санааҕыт туоларыгар, ким суумах сылдьар тапталгытын көрсөргүтүгэр уонна саҥа сылы ыраас санаанан көрсүҥ. Саҥа үүнэр сылга саамай бу баҕарар баҕам биһиэхэ бу дойдубутугар ил-эйэ эҥэрдэстин диэн Байыаннай дьайыылар бүттүннэр, хас биирдии ийэ сүрэҕэ бу оҕотун ити байыаннай дьайыылартан көрсөр үөрүүтэ тосхойдун диэн этиэм этэ. Хас биирдии дьиэ кэргэн итиннэ саамай баҕарбыт баҕата биллэн турар ил-эйэ уонна дьиэ кэргэн сыла үүннэ. Онон хас биирдии дьиэ кэргэн байылыат олохтоох, үтүө сыһыаннаах, Саҥа туох эрэ соһуччу умнуллубат үтүө түгэннэр, кэрэ кэмнэр кэллиннэр диэн мин ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Кэлэр сылга күндү Саха сирин олохтоохторугар бэйэм культура эйгэтигэр үлэлиир киһи буоларым быһыытынан саха культуратын, саха тылын-өһүн, фольклорун, олоҥхотун өйөөммүн пропагандалыыр киһи буоларым быһыытынан сахаҕыт тылын умнумаҥ, саха культуратын оҕолоргутугар тиэрдиҥ, үөрэтиҥ, саха театрын, олоҥхо театрын, НВК каналын көрүҥ, оҕолоргутугар көрдөрүҥ, сахалыы тыыннаах буолуҥ, саха буолан сандаарыҥ, киһи буолан килбэйиҥ диэн этиэм этэ. Баҕана хоту олорор буолар быһыытынан мин куруук сылааһы, итиини дьоҥҥо баҕарабын. Уот баарыгар, сырдык баарыгар. Онтон туох бэйэм бэйэбэр тугу баҕарарбын, туох баар дьоҥҥо барытыгар баҕарабын. Мин киһи бэйэтигэр тугу да куһаҕаны баҕарбат. Ол иһин дьоҥҥо барыта тугу бэйэтэ баҕарарын, нууччалыы так исполнение желаний. Дьон дьоҥҥо барытыгар, онуттан киһи барыта кэтэһэр буолуо эйэни эйлээх халлааны онуттан барыта этэҥҥэ буоларын туһугар биһиги дойдубутугар. Ото кэлэр сылга мин биһиги олохтоохторго, Сахабыт сирин олохтоохторугар баҕа санаалара туолалларын баҕарабын. Хас биирдии киһи бу саҥа дьылга бэйэтин баҕа санаатын, билиэтэргэ дылы, нуччалыы эттэххэ волшебство ночь была ол иһин киһи бэйэтин баҕа санаатын оннуттан туох баар үчүгэйи баҕаран дьоҥҥо-сэргэҕэ баҕараргыт туоллун диэн этиэхпин баҕарабын оннуттан спорт министрэ буоларын быһыытынан спордунан дьарыктанын чөл олохтоох буолун диэн этэбин. Күнү көрөөччүлэрбит ити эҕэрдэҕэ биһиги биллэн турар кыттыһабыт. Кэлэр сылга киһи тугу баҕарарый да Чэгиэн туругу. Оннук 73% киһи бэйэтигэр доруобуйаны баҕарар уонна чугас дьонугар хэп. Онтон атыттар хаамай аҕыйах бырыһыан тугу баҕараллар эбит дьон күүстээх уонна дьиҥнээх тапталы баҕараллар эбит 13 эрэ бырыһыан киһи бу ыйытынньык көрдөрбүтүнэн экспертерник туох оҥорбуттар эбит сөп онуттан интириэһинэй биллэн турар эһиги баҕа санаа эмиэтээриҥ бу 12-ни көрсөөрө туран дии оттон хайаан даҕаны саҥа дьылга диэн буолбакка Усунан саҥа үүнэр күҥҥэ киһи баҕа аттаҕынан туйа туолар. Уонна ол туоларын тугар үлэлиэхтээххин диэр дьамааттаха биллэн турар туолбат дии. Оннук ээ. Баҕа туоларын баҕарабыт. Аха. Наһаа чугаттан бу саҥа дьыл иннинээҕи күннэргэ аптаах күннэ тураллар диэттэр дьонун кини көрөр сэрби кырдьык даҕаны бу дьулус эппитин курдук баҕа санаатын хайаан даҕаны суруйарын алыптаахха кэрэҕэ оттон туох эрэ билэмэнник хуохха киһи таайыахтаах Ти оччоҕуна нугу бэйэн тардан ылаан дииллэр үчүгэйи. Сөп оттон билигин хас биирдии ыалга дьэ саҥа дьыллааҕы сандалыбыт хайдах буолуой, тугу астынабыт, остуолбутугар тугу уурабыт, хайдах өҥнөр-дьүһүннэр туттабыт. Уонна да ол онно да атын оттон ол түбүктэригэр хаһаайкалар түбүгүрэ сылдьар буолуохтаахтар. Меню бөҕө уруйаллар, тугу астыыбытый, ким эрэ элбэҕи астымар, ким эрэ аҕыйаҕын. Оттон онно биллэн турар эмиэ киһиэхэ доруобуйатыгар иҥэмтиэлээх буолар ордук дии. Бэл диэтэр хас эрэ бүлүүдэ баар буолар дииллэр эбит ээ. Остуолга 12-ттэн аҕыйаҕа суох бүлүүдэ баар буолуохтаах диэн этэллэр эбит. Менюбутун уларытаарын бүгүн. Өссө икки күн баар дии. Мин эһиги бириэмэтигэр хөп түбэһэ ууруохпут. Тоҕо 12 бүлүүдэ диир буоллаххытына, тоҕо диэтэххинэ бу саҥа кэлэр сылбыт хаһаайына луо кыыл буолар. Луо улааныттан бу уотунан уһуурар аптаах, күүстээх, олох сиринэн да хаамар, халлаанынан да көтөр олох күүстээх энергетик, энергиялаах кыыл диэн ааҕыллар эбит. Ол иһин 12-ттэн аҕыйаҕа со бүлүүдэни киниэхэ анаан бэлэмнээн көрсүөхтээх эбиппит үүнэр сылбыт хаһаайынын. Ханнык баҕарар Саҥа дьыл оливье салаата минньигэс сытынан дыргыйар мандарина суох ааспат үгэстээх. Ол эрээри сыл хаһаайынын алы гынаары туох эрэ уратыны астаан, сонуну бэлэмнээн эрдэттэн түбүгүрэбит. Маныаха дьон-аймах бырааһынньыктааҕы остуолга тугу астынаары сылдьарын туоһуластыбыт. Оттон биһи Саҥа дьылга сыл аайы гёдза оҥоробут. Пельмень основной тохпут оннук буолар. Хэбилээн астыыбыт. Бэйэбит традиция курдук. Мин остуолбар оттон хахалыы астар. Хаан, хаан сылгы этэ, тоҥмуту, тоҥмут сылгы этэ. Балык индигиир, индигииркэҥин оҥорон. Бэрэски, алаадьы, аламаат. Мин оттон хаҥа блюдалары астыырбын сөбүлүүбүн. Ол курдук быйылгы сылга эмиэ бэйэм айан эмиэ блюдо астыам. Салатики, как обычно, оливье, крабовый хотим сделать. Может быть, язык еще сварим. Мин оҕом СВО-ттан кэлэр. Күүтэбин отпускаҕа кэлиэхтээх ол иһин олох сахалыы национальный. Обязательно оливье, торт какой-нибудь, гнездо, салат. Ну и на второе, наверное, какой-нибудь гусь. Что-то необычное. Быйыл аспыт-өлбүт хаһааҥҥытааҕар да баай, эгэлгэтэ элбэх уонна минньигэс буолуохтаах. Өскөтүн өссө даҕаны тугас сыргытын билбэт буоллаххытына, асчыт-блогер, урбаанньыт Евдокия Попова сүбэлиэ, көрдөрүө. Ити сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан ити-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Билигин биһиги кыһыл балыктан лодочка астыахпыт, эһиэхэ түргэнник тарханнык көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиэхэ наада кыһыл балык, помидор черри, бытархай, укроп, греческий йогурт, боннутугар эһиги майонез туттуоххутун сөп, туус уонна фольганан лодочка оҥоруохпут. Бастан туран биһиги фольгабытынан формочка оҥоруохпутун наада. Биһиэхэ маннык икки хос туттубут, чараас баҕайы диэммит. Уонна икки өттүттэн маннык кытаатыннараммыт эргитэн биэрэбит. Маннык. Бу курдук буолла. Уонна ортотугар уже эрдэттэн сууйуллубут, ыраастаммыт балыкпытын уурабыт. Мин буоллаҕына бэйэм маҕаһыынтан сыалай балыгы ыларбын сөбүлүүбүн уонна распиловка идьэммин быстаран кэбиһэбин сөп. Уонна бу курдук морозилкаҕа сыталлар. Тукайбын ириэрэн бараммын бу буһарабын. Маннык лодочка оҥордубут. Төрдүөннэрин бу курдук барытын оҥороммут буһарар иһиппитигэр уурабыт. Ол кэнниттэн биһиги соуспутугар киирэбит. Мин буллаҕына майонез оннутугар маны греческэй йогурт туттарбын сөбүлүүбүн. Эһиги майонез ылыаххытын сөп. Онно кутабыт чеснок үлтүрүтэммит уонна бытахай гына кырбастааммыт укробу кутабыт. Ол кэнниттэн балыкпытын үрдүтүгэр тустуубут. Помидор наһаа минньигэс буолар эбит диэммин хайаан даҕаны маннык бу балыкка эбэн биэрэбин. Соуспутун ыламмыт, балыкпыт үрдүтүгэр кутаммыт тархатабыт. Бу маннык йогуртааммыт, сүөгэйдээн, майонезтаан кыратык тубуһуннаран биэрэбит. Духовкабытын хайаан даҕаны эрдэттэн 180 градуска лыһылытыахпытын наада, үөһээттэ уонна аллараатта үлэлиир сөп. Балыкпытын хүрбэ мүнүүтэҕэ уган ылабыт. Дьэ, бу курдук хаҥа дьыллааҥҥы биир бүлүүдэбит бэлэм буолла. Хүрбэ эрэ мүнүүтэ бустаһа, көрөгү курдук олус түргэнник. Ол кэнниттэн укроп Ыламмыт биһиги маннык үрдүтүгэр быраҕаммыт өссө эбии киэргэтэн биэриэхпитин сөп. Саҥа дьыллааҕы сандалыбыт бырааһынньыкпыт саамай маанылаах миэстэтэ. Барыта умсугутар, киһи хараҕын сымнатар буолуохтаах. Кэлэн иһэр дракон сылыгар хас биирдии хаһаайка хайдах курдук тупсаҕайдык бэйэтин остуолун киэргэтиэн сөбүн мин эһиэхэ кылгас тэттик сүбэлэрбин биэриэм этэ. Ол курдук бу сылга мин остуолум киэргэтиитигэр кыһыл дьүһүнү таллым. Ол аата биһиги хаҥа дьылбытыгар дьэ кылапачыйабыт уонна ону таһынан тарелкаларым. Тарелкаларым буллаҕына базовые диэн маҥан дьүһүннэрдээх уонна кытытынан золотой маннык каемкалаах барар сөп. Бастаан буллаҕына постановочнай тарелкабытын ууртубут. Бу маннык улахан тарелкалар Уопсайынан бырахантааҥы остуолу олус киэргэтэллэр диэхпин баҕарабын. Ол үрдүнэн кырачаан диаметрдаах тарелкаларбытын хос уурталаан биэрэбит. Бу дорожканы булаана араас дьүһүннээх буолуон сөп. Холобура, бу кэлэн иһэр хаҥа дьылбыт биһиэнэ. дракон сыла буолар. Дии дракон күөх дракон сыла диэн ааттыыллар. Ону от күөх дьүһүнү эһиги эмиэ туттуоххутун сөп. Мин булааны дьигинэ бэйэм бу сервировка түтүгэр үөрэҕэ суох киһибин. Ол эрэн бэйэм маҕаһыыннаах буоларым быһыытынан, оттон бу харахпынан сөбүлүү көрбүт, иһиттэрбин хомуостарбын дьүөрэлээн, хайдах баарбыппынан уурарбын астынабын. Маны таһынан бу курдук бырааһынньыктааҥҥы остуолбутугар салфеткалары ууран биэриэхпитин сөп. Тарелкабыт аттытыгар уурабыт, эбэтэр бу курдук ортотугар уураммыт биһиги бу бырааһынньыктааҥҥы остуолбутугар эмиэ биир акцент оҥоробут сөп. Уонна кэлиҥҥи бириэмэҕэ хаһаайкаларга бу курдук харыйаттан оҥоһуллубут остуол композицията олус аатыран турар. Хэп, ону көрүн бу остуолбут ортотугар уурбуппутугар олох атын хартыына буолла дии. Уһун атахтаах чүмэчилэр эмиэ улахан оруолу оонньууллар. Бу. Дьэ, бу курдук саҥа дьыллааҥҥа остуолбутун биһиги дьэрэкээн көстүүлээх композициянан, скатерынан, салфетканан киэргэтиэхпитин сөп. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан Сахам сирин олохтоохторо эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Ити курдук күндү доҕоттор, көрдүбүт, элбэҕи биллибит. Оттон мэлдьи биһигини кытта уһуктар көрөөччүлэрбит элбэҕи этэ барыһыраллар да диэххэ сөп диэ элбэҕи билэллэр, көрөллөр. Биһи театрга ыытабыт, биһи бэлэх-бэлэх диибит. Онтон кэлэр сылга саҥа күн үбүлүөйдээх сыла буолар. Онон эмиэ күүстээх бэлэмнэнии, долгуйуу, онтон көрөөччүлэрбитигэр эмиэ биһиги кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Онтон бу кэлэр сылга сөп Остуолбутугар маны хайаан даҕаны туох эрэ бэлиэ баар буолтаах, кэлэ сыл бэлиэтэ, эбэтэр харыйаҕа диэн, сыл хаһайына диэн. Онно эн төһө итэҕэйэҕиний, онно бэйэҕэр оннук баар дьиэҕэр? Мин итэҕэйэбин оннукка хэп хас сыл аайы хас биирдии кыылы хайаан да тулаһабын, хайаан да баар буолтаах миэхэ. Ону хайдара холобура дьиэҕэ оннук кыыл суох буоллаҕына киһи итэҕэйбэт курдук дьэ. Бэл диэтэр дьон бу дьиэ тэрилтэтигэр, дьиэ истас тэрилтэҕэ Үрдээх сүрдүк бу кэлэр сыл бэлиэтин оҥороллор. Ону эһиэхэ анаан билигин биһиги көрдөрөбүт. Көрүҥ ээ бу хайдахтаах курдук биһиги Сахабыт сирин дьоно талааннаахтарый. Холобура бу Дьокуускайга үөрэх үлэһиттэрин үрдэтэр институт дьиэтин таһыгар маннык остуоруйаҕа кэпсэнэр бу уотунан тыынар моҕойу хаарынан тэрилтэ бэтэрээнэ Василий Михайлович Григорьев оҥорбутун көрөбүт. Бу биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо хайдахтаах курдук талааннаахтарый? Уонна бу биһиги эмиэ Владсарт Габышев оҥоһугун көрөбүт. Эмиэ олох күүстээх үлэ хаарынан оҥоһук. Уонна инструмент эмиэ биллэн турар хоккей. Онтон араас улуустарга бу Дьокуускайга эрэ буолбакка бүттүүн улуустарга маннык тэрилтэлэр, кулууп дьиэтин иннигэр буоллун, хайаан даҕаны хаарынан бу сыл бэлиэтин оҥорон көрсөллөр эбит. Ол курдук бу Аммаҕа ЖКХ үлэһиттэрэ үрдээ үчүгэй бу күөх өҥнөөх сыл хаһаайынын оҥорбуттар. Бу Аполлона Захарова үлэтэ буолар хаартан. Маладьыастар күнү көрөөччүлэрбит олус үчүгэй. Биһиги оттон ити саамай астык үлэлэри түбэһэ көрбүппүтүн эһиэхэ көрдөрдүбүт. Онтон эһиэхэ биһиги тугу баҕарабытый? Кэрэни, үтүөнү, билигин кылгас тохтобул. Дьиэҕитигэр сыл хаһаайына баар буолун хайаан даҕаны. Күндү көрөөччүлэрбит оттон кэлэр сылбыт биһиэхэ айыыһыт сыла биллэринэ Ньургуяна туһунан ол туһунан кыратык датаҕын да. Ото Арассыыйаҕа бу үүнэр сыл дьиэ кэргэн сыла, онтон Сахабыт сиригэр бары билэрбит курдук оҕо аймах сылынан биллэрилиннэ. Онуоха бу анаабыт курдук быйыл сахалыы сиэринэн айыыһыт сыла бэлиэтэнэр. Онуттан суолтатын этиэххэ. Дьэ, айыыһыт диэн оттон кими диир буоллаххытына, айыыһыт диэн оттон саамай биһиэхэ биир олоҕу биэрэр диэххэ. Ол курдук айыыһыт сылдьыбыт сириттэн сылдьыбыт, үктэммит, тайаммыт сирэ киниэхэ күөх от үүнэн тахсар буоллаҕа. Онон бу айыыһыт таптал, дьиэ кэргэн уонна оҕо таҥарата айыыһыта диэн этэллэр эбит. Онон айыыһыт кэлэр сылыгар саха сиэринэн биһиги саҥа күн ытааччылара үс саханы үөскэтин, түөрт саханы төрөтүн, төрөтөр оҕону төлкөлөөн, иитэр сүөһүнү көрүлээн диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Оннук сахабыт сиригэр өссө даҕаны кэнчээри ыччаппыт, оҕолорбут чөл туруктаах өссө даҕаны күлэ-үөрэ мичилиэ уонна ситиһиилэринэн барыбытын үөрдэ көтүтэ сылдьалларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон өрөбүл күннэргэ сыта-тура саха телевидениетын сарсыардаттан көрүҥ, сэргээҥ бу өрөбүл бырааһынньыктаах күннэригэр олус туһалаах, наадалаах, киһи сылаанньыйар, астына дуоһуйа көрөр, киһи сүргэтин көтөҕөр биэриилэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар тахсыахтара. Онон өрүүтүн даҕаны биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саха дьоно эдэрдиин-эмэнниин күөх экран тула мустан олорон Саҥа дьыллааҕы анал бырайыактары, кэрэхсэтэр биэриилэри, бастыҥ кэнсиэртэри уонна киинэлэри көрөн дуоһуйаллара үтүө үгэс. Бары да уһун өрөбүллэргэ саха телевидениетин ханаала тугу бэлэмнии сылдьарын билиэх, көрүөх санаабыт баһыйар буолуохтаах. Үүнэр сылы көрсө бу да сырыыга тапталлаах ханаалбыт үгүһү бэлэмнээтэ. Саҥа дьылбытын көрсөргө олох күһүҥҥү сезоммутун дьылбытын саҕалаатыбыт даҕаны үлэлэспитинэн киирэн барабыт. Балаҕан ыйыттан саҕалаан хайа туох биэриилэрин оҥоруохтаахпытый, уопсайынан бу саҥа дьылы көрсөр күҥҥэ туох биһиги ханаалбытыгар көстүөхтээҕий диэн ону толкуйдаабытынан киирэн барабыт. Инньэ гынан биһиэхэ саҥа дьылтын олох хара күһүҥҥэттэн сир харатыгар саҕаланар. Онтон быйылгы сылга бу саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ биһи тугу көрөбүтүй диир буоллахха бастатан туран биһиги көрөөччүлэрбитигэр анааммыт Саҥа дьыллааҕы түүн Саха көдөрөнөр хампаанньатыгар диэн блин уруокпутунан голубой огонек хайаан да баар буолуоҕа. Ити биһи ахсынньы 31 күнүгэр киэһэ саҥа дьылы көрсүөхпүт эрэ иннинэ көстүөҕэ. Үс аҥаар чааһы быһа көрөөччүлэрбитин, бу биллэр көстөр дьоммут, ырыаһыттарбыт, бу 2023 сылга ситиһиилэммит дьоммут эҕэрдэлиэхтэрэ. Ону таһынан биһиги бу билигин сахабыт үгүс театрыгар үлэлии кэлбит Щепкин аатынан театральнай үрдүкү училищены бүтэрэн кэлбит выпускниктар кыттыылаах саҥа таптыырга буруй суох диэн ырыа тылларынан сөп түбэһиннэриммит киинэ, музыкальный киинэ оҥордубут. Ол киинэбитин көрөөччүлэрбитин анаан көрдөрүөхпүт. Бу манна бу киинэнэн хайдах артыыстар кэлэн үлэлии сылдьаллар эбитий, үлэлэрин саҕалаабыттар эбитий диэн киһи көрүөн сөп. Онно 2 сыллардааҕы ырыалары кытта биһиги ааспыт кэм ахтылҕанын уонна билиҥҥи кэми дьүөрэлии тутаммыт көрөөччүлэрбитин бэлэх уунуохпут. Ону таһынан Саҥа дьыллаах көрсүһүү диэн үгэскэ кубулуйда. Хайы-үйэ үһүс сылын тахсар Георгий Мулусов курдук ааттаах-суоллаах суруналыыс биллэр-көстөр дьоммутугар тиийэн ыалдьыттаан, кинилэр Саҥа дьыллааҕы сүргэлэрин бырааһынньыктааҕы остуолларыгар олорон кэпсэтэр, сэһэргэһэр бириэмийэ көрөөччү кутун туппута үһүс сыла буолла. Инньэ гынан ол бириэмит хайаан да баар буолуоҕа. Саха телевидениетэ ааһан эрэр 2023 сылга хаһааҥҥытааҕар да элбэх кэнсиэри уһулла. Ол курдук уһун өрөбүллэргэ саха народнай артыыстара Аркадий Алексеев, Афанасий Афанасьев, Александр Бурнашов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Байбал Сэмэнэп, талааннаах ырыа айааччы Инна Донская-Дайаана, Ирина Дускулова, Роман Степанов, Константин Степанов кэнсиэртэрэ көстүөҕэ. Ону тэҥэ телевизионнай устуудьуйаҕа анаан уһуллубут Саха Өрөспүүбүлүкэтин филармониятын тапталлаах киинэлэрбит дьүрүскэнэ кэнсиэрин кэрэхсииргитигэр ыҥырабыт. Онтон киинэлэргэ киирдэххэ? Сахабыт сиригэр тахсар киинэлэри хомойуох иһин билигин элбэҕи кыайан ылар кыахпыт суох буолла. Аптаскай быраап быһыытынан барыта федеральнай агентстволарга эбэтэр продюсерскай кииннэргэ бэриллэн хаалар буолла. Инньэ биһи көрөөччүлэрбитигэр холобур киинэни төһө кыалларынан уонна биһиэхэ оттон билиэтэргэ аптаскай бырааптарын кимиэхэ да тиксэрбэтэх киинэлэрбит биһиэхэ бу биэрэр кыахтаахтар бэйэлэригэр авторскай бырааптаах дьоннор. Ол курдук холобура биһиги көрдөрүөхпүтүн сөп «Брак по крови» диэн Алексей Михайлов өттүк мотор Леха киинэтэ эмиэ элбэх көрөөччү кэтэһэр киинэтэбит. Ону таһынан биһиги бэйэбит былырыын оҥорон таһаарбыт «Күн кыыһа күннэй» диэн киинэбитин тохсунньу маҥнайгы күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан көрдөрүөхпүт. Былырыын эмиэ элбэх көрөөччү кинотеатрга көрбүтэ, ол гынан көрбөтөх эмиэ өссө элбэх. Ону таһынан биһиэхэ анаабытын кэтэһэллэр, онон хайаан даҕаны бу ыалга көстүөҕэ. Онон Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга саха телевидениетин кытта бииргэ буолуҥ. Дьото бу күнү үгүс ыаллар, дьиэ кэргэттэр Саҥа дьыллааҕы остуол тэрийиитигэр итиэннэ саҥа сылы көрсөргө түбүгүрэ сылдьар буолуохтаахтар. Онтон эһиилги сыл бу Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сылынан биллэрилиннэ, онтон республикабытыгар оҕо саас сылынан биллэрилиннэ. Ол наһаа кэрэхсэбиллээх уонна бары даҕаны оҕолуу үөрэр-көтөр буолуохтаахпыт. Биһиги биир идэлээхтэрбит Дьокуускай куорат Хатас нэһилиэгэр тиийэн тураллар уонна корреспондент Ньукулай Сүөдэрэп саха биир мааны ыалыгар тиийэн ыалдьыттыы турар. Кинини кытта быһа сибээскэ таххабыт. Ньукулай, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Ньукулай. Үмүт үтүө сарсыарданан студия, үмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр бастан туран барыгытын бу үүнэн эрэр саҥа дьылынан итиитии синник эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу сарсыарда биһиги устар бөлөх Хатаска Копыриннар дьиэ кэргэннэригэр кэллибит. Копыриннар дьоттон Спорка тардыһыыларынан, бу общественнай үлэҕэ көхтөрүнэн дьоҥҥо сэргэҕэ үтүө холобур буолар. Оннуттан мин аттыбар бу дьиэ кэргэн ийэтэ Туйаара турар. Туйаара үтүө садан онно эйигин бу саҥа дьылынан итиитисник эҕэрдэлиибин. Оннуттан эһиги бу дьиэ кэргэҥҥит туһунан сырдат эрэ. Биһи дьиэ кэргэн оттон общественнай үлэнэн уонна эпикка курдук спортунан дьарыгырабыт. Биһи кэргэминээн холобур волейбол сидя. Кэргэним дьоно буоллаҕына волейбол, эдэр сылдьа волейболунан игин дьарыгыра сылдьыбыттар. Билигин холобур кэргэним таайа Ион Ионович Васильев марафонец, сүүрүк. Бииргэ төрөөбүт убайа мас тардыһыыты мастера. Оннуттан бу дьиэҕитин хаһааҥҥыттан киэргэтин аҕалыыгытый уонна Саҥа дьылга үгэстээххит дуу? Биһиги үгэс курдук 15-16 чыһылаларга киэргэтэбит, киэргэтэн саҕалыыбыт. Оннук курдук биир үгэспит хаама бэйэм сөбүлүүр үгэһим дьиэ кэргэнинэн маскарад буолабыт. Ээ, быйыл онтукаҕа эмиэ. Аха, иннэ бэлэмнэнэн олоробут диэбит. Ээ, дьэ киселең буолбатах буолаҕына туох буолаҕытый? Оттон холобур ити куобах таҥаһа баар, коза таҥаһа баар, ол онтон ити дьоммут сэбиэскэй кэмиттэн били маскарад конкурсугар куруук кытталлар этэ, онто хаалбытын били сэргитэн. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, бу кэмҥэ күндү көрөөччүлэр, бу Капыринар дьиэ кэргэн олус бары көхтөөхтүк ылсан, саҥа дьыллаах остуолга ас астыларыллар. Ону баран сиһилии билсиэххэ диэ. Барыахха. Дьэ, оччоҕуна Туйаара эн туох мааскатын кэтэр буоллуҥ саҥа дьылга? Оччоҕуна? Араас ката коза буоларым бу. Аха, сэр дьэттэн бу Күндү көрөөччүлэр, көрөргүт курдук, бу ыал эбээтэ Анна Ивановна алаадьы астыыр. Ону алаадьыта кинини олус астык, көрөргө даҕаны күндү көрөөччүлэр бу курдук көрүҥ эрэ хайдахтаах кини бытыылкаҕа кутан туран. Эһээ, дьэ бу саҥа миэтэт, миэтэти буламмын абыранным. Алаадьым формата да үчүгэй уонна түргэн даҕаны. Онон наһаа үчүгэй бу миэтэти буллум. Уонна мин төрүт группаҕа сылдьабын нэһилиэккэ. Онно былыргы астары астааммыт туохха эдэр хаһаайкаларга мастер-класс ыытабыт уонна кинилэр барыны бары сатыыр буоллулар былыргы астары. Биһи бырааһынньык аайы бырааһынньык аайы буоллаҕына туох хахалыы аһы сөбүлээммит куруук даҕаны постоянно да аһыы убаһа этим буоллаҕына олох тоҥнуу постоянно иһиибит ол буола доруобуйаҕа туһалаах уонна хибиэһэ эти отоннору эмиэ тоҥнуу сибит сахардабаппыт да хайаабаппыт даҕаны инньэнэн оттон биһи үйэбит уһаата уонна отунан дьарыктанабын. Үүнэр эмтээх отторунан ону ити үөрэ отун оҥором үөрэ отун хомуйаммын бутугас оҥороммун манна нэһилиэккэ да иһэрдэбин дьоҥҥо даҕаны элбэх ыччаттар ону үөрэннилэр. Уонна былыргы бурдук астан бу алаадьы, алгыстаах алаадьы диэн уонна бу баахыла. Былыргы баахыла. Бу баахыланы оҕолорум аллаха сөбүлүүллэр. Аха, дьэ, Дьэ, онон, онон дьэ доруобуйаҕыт тупсарын туһугар витаминнаах астары буолнай эдэрдэр аһыы сылдьан уонна спордунан дьарыктанын зарядката оҥорун. Тыы, наһаа үчүгэй. Өссө хаамабын ээ. Ай, наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ, чахчы күндү доҕоттор, хас биирдии киһигитигэр баҕарабыт бу спорду өрө тутаргытыгар, чөл олоххо дьулуһаргытыгар. Дьоттон күндү доҕоттор бу көрүгү курдук остуолга ас бөҕөтө астына турар. Оннуттан дьиэ кэргэн аҕата Василий үтүө сарсыарданан. Оннуттан тугу астыы олороҕун? Бу хаҥа дьылга крабовый салат диэн астыы олоробут. Дьоттон хас биирдии ыал наһаа сөбүлээн крабовый салаты миһиирэ болоттон оливье быйыл баар буолар дуо остуолгутугар? Баар буолар. Баар буолар баар буолуоҕа. Аха. Сэр, заттан уоннатан Василий бу остуолгутугар өссө туох аха баар буоларый? Тоҥ ас, главный тоҥ ас буолар, убаһа этэ, балык чыыры, Көччээх, хаан, хаан. Атай төрүт сахалыы ас эбит. Мартышка Сөп, дьоттон күндү көрөөччүлэр бу Копыриннар дьиэ кэргэн ахсыс кылааска үөрэнэр Динара диэн кыыстаахтар. Дьоттон Динара эйиэхэ кэлэбит диэххэ, ол төһө үчүгэйдик үөрэнэ сылдьаҕын? Үчүгэйдик, я хорошистка. Ээ, наһаа үчүгэй. Көхтөөхтүк тэрээһиннэргэ, күрэстэргэ кыттаҕын. Ханныкка ханныкка кыттаҕыный? На всякие олимпиады. Уонна осенью я участвовала Туох күрэхтэһиитигэр кыттыбытай? Отто хайта хотел. Араас күрэхтэһиилэргэ Моя профессия. Да. Моя профессия деньги. Моя семья, моя опора, ну, всякое. Он учитель начальных классов тем тугун талбыта. Онон билигин бу ый кэлэр ый бүтүүтэ онтон февраль бүтүүт саҕаланыыта онно кытта барыахтаар уже республиканскай. Аха. Сөп дьэттэн бу көргү курдук олус астыы олороллор оннотон дьэ дьиэ кэргэн ийэтэ Туйаара көрөөччүлэрбитигэр саҥа дьылынан эҕэрдэтэ тиэртэрэ. Отой кылгастык бу камераҕа. Мин бе ааппыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан бу республика дьонугар көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу уонна үрдүк ситиһиилэри. Сөп дьоттон күнү көрөрсөр курдук бу Каприна дьиэ кэргэн олус саҥа дьылга бэлэмнэр, эһиги эмиэ бэлэм буолуохтааххыт. Бу дьиэҕитин, бу алгыстаах алаадьы сытынан эмиэ толоруҥ диэн диэхпитин баҕарабыт. Оннуттан бэлиэтээн эттэххэ, бу Каприннар дьиэ кэргэн олус олус айар дьоҕурдаахтар. Бу тиэргэннэрэ кинилэр араас хаар оҥоһунан дьэркээн көстүүлээх хаар оҥоһунан киэркэйэн турар. Ону билигин режиссердарбыт күөх экраҥҥа таһаарыахтара. Онуттан кыһыҥҥы Дед Мороз да Снегурочка да баар, таһырдьа бэйэлэрэ туспа тэлгэһэлээхтэр даҕаны. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэр бу курдук олус көхтөөх, талааннаах, айар дьоҕурдаах Копыриннар дьиэ кэргэннэригэр биһиги сырыттыбыт. Барыгытын кэлэн иһэр итиитик саҥа дьылынан итиисник эҕэрдэлиибит. Дьолу, соргуну, доруобай буолуҥ, онуттан саҥа үүнэр кириинчэ сүрбэтиөт сыл эһиэхэ ситиһиилээх буоллун. Студия. Дьоллоох Дьокуускай куорат хонноҕун анныгар сайдар, үүнэр Хатас нэһилиэгин аатыттан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин араас муннугар олорор биир дойдулаахтарбытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит! Санаабыт санааҕыт сайаҕас буоллун, баҕарбыккыт барыта баар буоллун! Хатассыына кулууп аатыттан мин Саха сирин олохтоохторун эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хатас олохтоохторун эмиэ Бары ситиһиилээх буолун, дьоллоох-оргулаах буолун, элбэх ситиһиилэнин. Мин дьоммор, дьиэ кэргэммэр баҕарыам этэ бу сылга доруобуйаны бастатан туран уонна уопсай баҕа санаабыт туоллун, дьолу, соргуну уонна туох баар көрөөччүлэргэ барыларыгар ситиһиини, эмиэ доруобуйаны, дьолу. Кэлэн иһэр саҥа 2024 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги сахалыы тылбытынан уонна илиҥҥи гороскобунан луо сыла, дракон сыла иһэр диэн буолла. Онон оттон кэлэр сылбыт ситиһиилээх уонна дьоллоох, оргулаах буоллун, ил эйэ кэллин диэммит бу сылга кэлэр сылга эрэнэбит. Уонна оттон уйгулаах быйаҥнаах олохпут кэллин. Этэҥҥэ олоруоҕун, быһылбыт этэҥҥэ аастын диэхпин баҕарабын. Кэргэммин, оҕолорбун, уонна бииргэ коллегаларбын кэлэн иһэр, кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиисигисник эҕэрдэлиибин. Дьолу-соргуну, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна бэйэм дьарыктыы сылдьар оҕолорбор баҕарыам этэ үөрэххитин кытаатын, дьарыккытын быраҕыма, уонна дьоҥҥутун үөрдэ сылдьыҥ диэн. Туох баҕа санаалара барыта туоларыгар кэлэр сыл барыта үчүгэйи аҕаллын уонна дьолу соргутун. Кэлэн иһэр саҥа дьылын барыгытын эҕэрдэлиибин. 2024 сылга баҕарыам этэ Саха сирин олохтоохторугар кытаанах доруобуйаны, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьыҥ, мэлдьи хорсун санаалаах буолуҥ, элбэх харчыны уонна самое главное дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, өйдөбүлү, тапталы самое главное. Күндү көрөөччүлэр бит биир час устата биһиги тэрбиэгэ булгутугар махтанабыт, кэлэр сылгы тэһиэххэ үтүөнү түстээтин, кэрэн кэрэһэлээтин диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Этэҥҥэ буолун, байанайдаах буолун. Аһан эрэр сылбытыгар бэттиэн холкутук, махтанаммыт, чугас аймах билэ дьоммутун кытта чүй бээтик ирэ-хоро кэпсэтэн, сэһэргэһэн, куустуһан, сыллаһан, махтанан бу ааһан эрэр сылы иллээхтик-эйэлээхтик атаарыаҕа. Хас биирдии дьиэҕэ чөл олох уонна хас биирдии дьиэҕэ дьоллоох оҕо саас баар буоллун диэн хас биирдии биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ этэбит уонна баҕарабыт. Үүнэр сылга эһиэхэ туох баар үчүгэйи, сырдыгы, ырааһы, баҕа санааҕыт туолуутун баҕарабыт. Саҥа дьыл диэн аптаах түгэн уонна бука бары үөрэн-көтөн тураммыт 2024 сылбыт дьоллоох, соргулаах буоларыгар баҕарыахха уонна туруоруммут сыалларбытын барытын ситиһэргэ кыһаллыахха. Үүнэр сылга хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ил-эйэ баар буолуохтун, сылааһынан кууһар таптал эһигини арыаллаатын. Манан бүгүҥҥү анал таһаарыыбыт түмүктэнэр күндү көрөөччүлэрбит кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Этэҥҥэ буолуҥ! Сирин көрөрүм, күөх окко түспүтүм, сири дьолун буларым, сибэкки туппутум. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Дьоннордоох буоламмын, дойдубун таптыыбын. Доҕордоох буоламмын, дьоллоохпун дэнэбин. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Бабабын сырсаммын, барыстаах устабын, кэрэни түстэммин, кэскилбин күүтэбин. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Аҕам дьоно, өрүү халлааммыт үрдүгэр үрүҥ түннээх буолуохтун. Устуктары туоратан дьолу, үтүөнү тутуохха. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй даҕаны, үрдүккэ тардыһар, үөрүүгэ кыттыһар, үөрүүгэ кыттыһар, үөрүүгэ кыттыһар. Эси шөй дини кырыттымдар абын. Биле то. Хмурое утро Мин аҕалаар олорон. Онон оттон бу сылбыт биһиэхэҕэ кэрэни түстэ. Күндү көрөөччүлэрбит гороскоппут уһу салгыытын Үүнэр күн сарыалын кытта ыалдьыттыы Манытачы микрофон кэтэн, алта камера иннигэр турда. Дилэмҥэ күн этэ түүн. Редактор куолаһа, онтон хараҕын далыгар дойдуукта. Саҥа дьыл, саҥа дьол, үөрүү дьол Эрдэ билигин туоха. Э гороскопта. Бу сырда күн үгүс дьон дьиэ кэргэн Саҥа күн, Үүнэр күн сарыалын кытта ыалдьыттыы киирэр. Все. Чэй.